bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni September shata praw 1 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, shangan ta rum 13 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkam madat la nna, tara laika shangun ya lamang hte, buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan n hkrai mahkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, langai hte langai sadi dung ra ai ngu ai lam hte seng nna, gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kun hku kanu kawa ni e, yak hkak ai ndai prat hta dinghku hka bra na lam ni byin nga ai re. Dai majaw, ngwipyaw dinghku byin na kun, aloi sha gaw byin na n re. Rai timung, karum shingtau lam ni lu mai ai. Dinghku a matu kup tsup ai mi n rai tim, kam mai ai chyum mungga matsun ni hte tatut jai lang mai ai hpaji ga ni hpe madun da nga ai. Dai lam ni hpe jai lang na nga yang, anhte a dinghku ngwipyaw simsa wa lu na re. Tsawra ai kun hku kanu kawa ni, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga, nga nna Marku laika daw kaba 10 daw kaji 9 hta ka da nga ai re. Karai Kasang a ra sharawng ai hpe lu mayu yang, anhte tinang a ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan hpe sadi dung ra ga ai re. Sadi n dung yang, kam ai myit n nga ai, kam ai myit n nga yang, tsawra myit mung n nga ai. Dai majaw, dinghku hta sadi dung na matu grai nan ahkyak ai re. Dai ni na ten dinghku jahten ai manghkang ni law law nga wa ai re. Dai majaw, dinghku hpe makawp maga na matu lam lahkawng galaw ra ga ai. Langai, ningrum ningtau wa hpe ningshawng tawn ra ai. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu, nga nna Ehpesu laika hta shadum da nga ai re. Dinghku hpe anhte a prat ahkyak htum lam ni kaw nna langai hku mu mada yang, hpaji rawng ai wa re. Dai majaw, anhte a ningrum ningtau jan ningrum ningtau wa hpe ningshawng tawn ra ga ai re. Anhte a ningrum ningtau hpe lanu lahku nna prat htum hkra ngwipyaw let rau nga na matu gaw, Karai Kasang myit mada ai lam rai nga ai re. Tinang a ningrum ningtau wa hpe ahkyak shatai let, shada da ngwipyaw lam tam na matu Karai Kasang tsun dan nga ai re. Ningrum ningtau gaw anhte a matu n nga n mai hte shi hpe manu shadan ai lam shi chye hkra anhte galaw ra ai. Ningrum ningtau hte aten la nna rau sa, rau wa, rau hkawm jai ai lam ni mung, anhte kun dinghku kahta hta, kun dinghku madu jan madu wa ni galaw ra ai re. Bai shi hpe lanu lahku lam mung grai ahkyak nga ai re. Anhte kun dinghku hta, madu jan madu wa hta ga tsun shaga ai shaloi, ngai ngu na malai, an yan ngu nna tsun shaga yang gaw, grau nna kaja htap htup nga ai re. Lahkawng, anhte a myit masin hpe makawp maga ra ai. Kaga numsha lasha hpe ra marit ai myit hte galoi mung n yu na matu, Chyum laika hta Yoba dawdan da ai. Anhte mung shi a kasi hpe hkan sa ra nga ga ai. Anhte mung nse nsa sumla ni hpe galoi mung n yu na matu, bai tinang a ningrum ningtau hta lai nna, kadai hpe mung myit n lawm na matu, anhte dawdan ra nga ga ai. Anhte a ningrum ningtau a ntsa e sep kawp sadi dung ai hpe kaga masha ni chye hkra anhte galaw ra ai. Ningrum ningtau a hkam sha ai lam hpe anhte myit tau ya ra ai. Marai langai ngai hte kanawn mazum ai hpe shi n ra ai nga yang, dai hpe kalang ta koi gam yang grau kaja ai. Tinang hkum tinang atsawm jep nna gawng kya ai hpe chye hkra anhte galaw la ra ga ai. Lama wa nse nsa myit hta nga wa yang, aten tup anhte a myit hta ninghkap nga ra ai. Galoi mung asum n jaw ga, ningrum ningtau a ntsa sadi dung na matu anhte nan shakut nga ra ga ai re. Sadi dung na matu nang ngai shakut nga ai hpe Karai Kasang shaman ya na re. Nye a ningrum ningtau hpe aten gara hku grau jaw lu na kun? Ningrum ningtau gaw nye a kaja htum manang re ai kun ngu ai hpe anhte hkum anhte san yu ra ai. Ngwipyaw ai dinghku byin hkra dang lu ai daram shakut nga ra ga ai. Anhte n myit mada ai lam ni hkrum wa yang, anhte a ngwipyaw lam ni man mat chye nga ai re. Jam jau ai ni hpe hkrum wa yang hparan lu na matu gaw, anhte a Madu Karai Kasang lajang da ya ai re. Chyum mungga matsun tsun hpe hkan sa na nga yang, anhte hte anhte a dinghku gaw grai yak ai manghkang ni hpe pyi hparan lu na re. Anhte hkrum ai tsin-yam ni gaw Karai Kasang a majaw n re ai hpe galoi mung anhte ni myit dum nga ra ga ai. Karai Kasang hte hkuhkau na nga yang, grai kaja hkra Karai Kasang anhte hpe karum ya na re. Dai majaw anhte a myit shi a man e hpaw dan ra nga ga ai. Myit simsa na hte atsawm sumru lu na matu gaw, Karai Kasang hpang de anhte galoi mung akyu hpyi ra ai. Anhte lata lu ai, mu mada ai lam ni hpe bai sumru yu nna, anhte galaw lu ai kaja ai lam ni hpe anhte lata la ga. Anhte hkum hte dinghku hpe lanu lahku na, anhte hta grai nan ra ahkyak nga ai re. Nta masha langai hpra a ra sharawng ai lam ni hpe chye hkra, anhte dinghku kanu kawa yan galaw ra ga ai. Anhte madu jan madu wa lahkawng yan gaw, dinghku nta masha ni hte rau jawm pawng shaga chye ra ai. Shanhte tsun ai hpe atsawm madat ya ga. Tsin-yam n hkrum shi ai kaw nna, ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan hte ayan tsun shaga tsun dan ra ai. Dai shaloi she, manghkang ni hkrum wa ai ten hta, nang hpe dan dan leng leng tsun mayu wa na rai nga ai. Mai byin ai rai yang gaw, tingnang zawn byin nga ai ni hte hkrum shaga chye mai ai. Karai Kasang hpe kam hpa nna, shi a ga sadi ni hpe kam ai ni hte ayan kanawn yang, anhte ra ai karum shingtau lam ni hpe lu la na sha rai nga ai re. Masha ni hpe karum yang, tinang mung shalan shabran ai lam lu na re. Karum shingtau ra ai ni hpe karum shingtau la ai rai yang, anhte mung karum la ai lam hpe hkrum na sha gaw teng sha rai nga ai re. Anhte hpe tsawra nna lanu lahku ai ni hte grau nna kanawn mazum yang grau na kaja nga ai. Rai yang, dinghku hte anhte a matu akyu nga ai lam ni anhte lu la na sha rai nga ga ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte hpe ngwipyaw shangun mayu ai, nawku daw jau ai lam shawng tawn yang, dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na, ngu ai shi a ga sadi anhte hpe jaw da nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, shi anhte hte hkuhkau mayu ai, anhte mung shi hte hkuhkau na matu dang lu ai daram shakut ra nga ga ai re. Ndai gaw laksan ahkaw ahkang langai mung rai nga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte masha law law gaw ngwipyaw ai dinghku n lu ma ai re. Rai timung, Chyum laika matsun gaw ngwipyaw ai dinghku byin lu hkra, nta masha ni hpe karum ya lu ai re. Anhte nta masha ni yawng gaw, Karai Kasang a matsun ga ni hpe hkan sa na nga yang, dinghku hta byin wa na manghkang ni hpe atsawm sha hparan lu na re. Tsawra ai nu wa ni, madu wa rai yang, madu jan hpe tsawra myit hte lanu lahku ra ai. Anhte madu jan ni rai yang, anhte a madu wa hpe shagrit shanem let hkungga la ra manu shadan ra ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 31 kaji 1 kaw na 31 hta lawm ai, dinghku num ni a kasi hpe anhte dinghku num ni hkan sa ra ai re. Anhte dinghku kanu kawa ni gaw, Karai Kasang hpe tsawra wa hkra, anhte a kashu kasha ma ni hpe sharin shaga ya ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 27 kaji 6 hta, kawa rai yang atsawm sha up hkang let lam madun ra ai. Anhte ma ni mung, anhte a chyinghkai kanu kawa ni a ga hpe madat ra ai. Anhte kun dinghku dum nta masha ni yawng gaw, shut chye ai hpe dum nna, shahkyit shanem let shada da mara raw ya ra ai. Tsawra hkungga ai kun dinghku dum nta masha ni e, ja Chyum laika hta nta masha langai hpra a matu Karai Kasang a matsun maroi ga ni lawm ai majaw, dai ni hpe hkan sa na nga yang, anhte a dinghku, ngwipyaw simsa ai dinghku ni byin tai wa na re ngu tsun let, lamang hpe ndai kaw jahkring sai. Grai a yaw shada ai hte maren, myit mang hkrum let sha, du daw n hka ngwipyaw hkrit san dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum ging hpe shara, gaw gap sa wa ga i, sawk gawn e. Ya matut nna, dai ni na online tara ga sharin lamang hta, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun ya na mungga hpe madat la lu na ga ai. Myit kahtet timung, mara hkum galaw myit, masin pawt ai hte, jan hkum shadu kau mu, nat Satan hpe shang shara hkum yen ya. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau shiga madat ai ni, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 4, daw kaji 26, 27 hku na, kasa Pawlu gaw masin pawt timung, mara hkum galaw, pawt sindawng ai hte nhtoi hpe hkum jahtum, Satan hpe ahkaw ahkang hkum jaw, nga nna anhte a matu ahkyat dik ai wenyi hkrum lam tara hpe shingran mu shangun nga ai. Pawt sindawng ai myit hpe anhte a karaw hta aten law law hkyem da sai nga jang, anhte a hpyen wa gaw anhte a karaw hta ruk jung la mat ai nna, Karai Kasang jaw da ai shaman chyeju sak prat hpe kashung la kau wa lu ai. Ehpesu laika hta kasa Pawlu gaw asan sha tsun da nga ai, pawt singdawng ai gaw mara n re, pawt galu taw nga ai na, mara dat ya n kam ai she, Karai Kasang a tara kanu hpe tawt lai ai re. Karai Kasang a shaman chyeju hpe malap mali di kau ai re. Anhte shinggyim masha ni gaw, tinang hpe masha wa sa shut ai aten masin pawt mayu ai gaw mara rai nga ai, hpa n san ra ai. Madu Yesu hkum nan pyi pawt lai wa yu ai. Mahte laika daw kaba 21 kaji 12 hta, dai hpang Yesu gaw nawku Htingnu kata e rai dut rai mari ai ni hpe shaten kau mu ai rai nna, gumhpraw hpyan sha ai ni a ku ni hte hkruhtu dut ai ni a punghkrum ni hpe kanawn kadawn kau ya ai, nga nna Madu Yesu pawt ai lam ga da nga ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang hpe grai chye chyang tsawra ai zawn rai nna, masha ni nsa maw lu maw sha ai ni hpe ayam pawt ai nga ai, Hparishe zawn re ai ni hpe pawt mayu dik rai nga ai. Rai tim, Madu Yesu gaw mara dat ya ai kasi kaja madun mat wa ai hpe mung n malap kau ga, Barabbas hpe dat ya nna, shi hpe wudang hta jen sat kau u, nga nna, jahtau marawn ai ni hpe pawt sindawng nna, matai htan na malai tsawra ai myit hte, shanhte a matu shi a asak hpe ap nawng ya lai wa sai hpe myit dum ga. Kaja wa tsun ga nga yang, masha ni anhte hpe shut ai galaw ai majaw, masin pawt mayu ai htan, anhte kraw lata hta na bying daw ai hkam sha lam ni, rai dum jaw dum ai lam ni a majaw, masin pawt mayu wa ai re hpe dum nga ga. Law malawng gaw anhte a kraw lata hta bying daw ai, nshim lum ai hte, rai dum jaw dum ai lam ni a majaw pawt mayu wa rai nga ai. Chyum mungga ni hta masin pawt ai hpe htinghkan nna, mara rawt dat ya lu na, mara hpe koi yen lu na matu, sharin masum da nga ai. Yaku a laika daw kaba 1, daw kaji 19, 20 hta, nye a tsawra ai hpunau ni e, ndai lam hpe nanhte chye nga myit dai. Masha kadai wa rai timung, na la na matu lawan nga u ga, ga tsun na matu hkum ting nga u ga, masin pawt na matu mung hkum ting nga u ga, kaning rai nme law, masha a masin pawt ai gaw, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shachyen nga lu na n rai, nga nna ka da ai. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 11 hta, sadi saka rai ai wa gaw, myit galu kaba nga ai rai nga nna, masha wa shut ai hpe hkam mana nga ai gaw, shi a arawng rai nga ai, nga nna mung, Ga Shagawp laika 29 daw kaji 11 hta, angawk ai wa gaw, shi myit mamyit shapraw da nga ai, hpaji rawng ai wa gaw, aten n du dingsa ip da nga ai, nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng mayawng hpe madu lu ai Karai Kasang wa gaw, anhte shaman chyeju hte hpring ai asak prat hpe lu la na matu, mahkra hpe jaw kau sai re. Yawng a ntsa e arawng sadang lu ai wa gaw, Roma hkawhkam ni hte shi hpe rawt malan ai ni a man e, 337 mai hte, shi a asak hpe ap nau kau ya ai sai. Dai hte maren sha, Madu Yesu gaw anhte a jaw dum rai dum ai myit ni hpe tawng kau da nna, 70 mai hte shi a tsawra myit hta maju jung let, tsawra daw jau ai magam hta shakut na matu, anhte yawng hpe tsaw shaga nga ai. Kalang marang anhte gaw, ndai wa gaw mara rawt ya, n grin ai, ngu myit la hkam sha chye nga ai. Rai tim, Madu Yesu gaw tsawra myit hte mara rawt lama la na tsaw shaga nga ai. Anhte a kaja ai magam bungli ni a marang e, Karai Kasang a mungdan gaw anhte a lapran dik wa na hpe ra sharawng nga ai. Anhte a kaja ai magam bungli ni hku nna, Karai Kasang gaw mungkan ga ntsa e hten bya nga ai kanawm mazum ai lam ni hpe bai garam ya na, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya na ra sharawng nga ai. Anhte yawng hpe tinang a masin pawt ai lam hpe myit galu ai hte, dinghkan chye ai ni, tara ai lam hta arawng la chye ai ni tai wa nna, shaman chyeju hte hpring ai sak prat hte hkawm sa wa nna ra sharawng nga ai hpe dum nga ga. Kaning re ai masa hta rai tim, mara rawt dat ya chye ai ni tai nga ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina daw ginrawng Myitkyina muklum dum mare kaw shanung ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng shana dat ai lam hta, anhte sut ring chying gumhpraw mahkawng ai hta shang lawm nga ai hpunau myit su nawku hpung masha ni yawng, hkam kaja ra nga mu ga, shata shagu gumhpraw law lu bang nna, anhte a sut ring chying hta gumhpraw lawan law wa jang she, amyat tam ai magam hta masan sa ai hku nna, magam bungli law law galu galaw na re ngu, manang ni yawng hpe akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mungkawng jaw Aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanung nga nna, Kanbaw magam bungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai a ningmu hte mu mada lu ai lam hpe bai gram garan kachyam yu nngai. Kaga amyu sha ni hta, anhte baw sang amyu bung ai ni mungdan langai sha kaw na she grau manawn masham myit rawng dik re hpe mu lu ai. Shada madi shadaw karum pawn ba hkat na malai, makoi magap hkat na malai, shi mara re, shi shut ai re, shi galaw ai re nga, n teng n man sakse hkam chye nna, myi man lu na matu, shara lu na matu galaw chye nga ga ai hpe mu lu ai. Tinggyeng myit n rawng ai sha, tinang a mungdan masha shada da, myu sha, hpunau shada da, karum madi shadaw, hkat pu gang sin machyi rai ga ngu mayu nngai. Madu Karai Kasang tsun da ai hte maren, na manang wa hpe na hkum hte maren tsawra u, nga ai ga si hpe galoi mung dum chye nna, tinang a hkum hta machyi yang, tinang hkum nan yak hkak yang, gara hku byin ai, tinang hkrum sha yang, gade ram yak ai lam ni hpe myit dum yu nna, tinggyeng myit hpe kau da nna, tinang a hkum hte maren tsawra karum madi shadaw la hkat let sai n garan ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau Aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi, San Htai Shan kaw du taw nga ai jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, anhte nang ngai yawng, tinang a kanu kawa kaji kawoi ni naw nga yang, dang di dang dep ai daram, lanu lahku ga, n nga mat sai hpang, nang gade jaw lu jaw sha mayu timung, n mai byin sai, myit malai lu timung, hpang hkrat sai, dai majaw, nang ngai anhte yawng, myit malai n hpang hkrat hkra, ten naw nga yang, galaw gring ai lam ni hpe galaw lu hkra, shakut ga ngu, shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, gaw, lai mat wa sai April shata 11 ya jahpat hta, Jau Dai Jawng ma marai kru, Brother Sanggan hpe hkam la lu sai lam na lu ai majaw, grai na kabu ai hte, matut nna naw sharin la ra ai laika hpaji machye machyang ni hpe sharin hkam la nna, wa jau tai lu hkra matut nna myit n daw n hten ai sha shakut lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Bai mung yin jau ginwang up wa jau Paw 27 Awng a matu mung, ja ja akyu hpyi ya nga ga. Bai nna, lai mat wa sai April shata 22 ya shani, wa sara daw Luka Dau Ze a lata hta, munggu jau ginwang na nawku hpung masha ni marai shi jan n-gun jaja sakramentu hkam la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hte wa sara daw hpe grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hka madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Maran Seng Naw mahkawn da ai, Wa Mungga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Pangkang jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli jau ginwang, Ka-ung mare kaw shanu nga ai Balu Hkawn Nu kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, anhte Hkanan buga hta grai magam gun nga ai tara hkaw sara sara num ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja myit hkrum myit ra let, tinang a magam bungli hpe kang kang ka ka rai shakut sa wa lu mu ga, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lunshawn jau ginwang, Husa myu kaw shanu nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, ya ten hta anhte nawku hpung ting a ningbaw rai nga ai, sagu rem kaja Wa Sara Byin Francis Saklu ngwipyaw hkam kaja ai hte, myin mang yaw shada ai lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju hkam la lu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi ya dat nga ai. Nawng Ging mare lawk langai kaw shanu nga ai, Salang Pawlu Hka Lam La Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, Wa Sara Byin Francis asak lu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, RVA magam gun ni hte, anhte Nawng Hkying jau ginwang na, nawku hpung masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Lumban kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, ya ten lam amyu myu a majaw machyi makaw hkrum sha nga nna, myit garan gari hkrum sha nga ai ni yawng, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung mare lawk langai kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, Mangwin IDP camp kaw shanu nga ai, Chyinghkai wa Joseph Labya Gam Tawng, grau nna saklu ngwipyaw hkam kaja nga nna, galaw hkawm sai magam bungli lam shagu hta, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte awng dang lu ga, myit dum let laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Wa Mungga ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hpunau ni a ntsa hta, Wa a mungga ni ka-up nga, ya du hkra, wa daru sharin nga. Wa na hka mara rai tim, Wa a kyang laleng ni hpe wa, ya du hkra, shingran hta ngu nga ai. Wa na tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hpe manoi na, ya du hkra, wa masat hpe na lu. Shana yup dan du shagu, Wa a kyu hpyi nsen na lu, ya du hkra, shingran hta ngu nga ai. Shari rawng ai Wa, marai rawng ai Wa, sharai shagan myit rawng ai, oh, yu saw ai Wa, machye machyang kyang lai let, kaja hpring zup ndai, Wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, o, wa tsun ai ga ni, anawng ni matu mu ga dai. Nang ni a ntsa hta, Wa a mungga ni ka-up nga, ya du hkra, Wa daru sharin nga. Wa na hka mat wa rai tim, Wa a kyang lalen ni hpe wa, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Wa na tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hpe manoi nga, ya du hkra, Wa nsen hpe na lu. Shana yup dan du shagu, Wa a kyu hpyi nsen na lu, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Shari rawng ai Wa, marai rawng ai Wa, share shagan myit rawng ai, o, myu saw ai Wa, machye machyang kyang lai len, kaja hpring zup ndai, Wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, o, Wa tsun ai ga ni, anau ni matu mu nga dai. Shari rawng ai Wa, marai rawng ai Wa, share shagan myit rawng ai, o, myu saw ai Wa, machye machyang kyang lai len, kaja hpring zup ndai, Wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, o, Wa tsun ai ga ni, anau ni matu mu nga dai. Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan myu sha paw sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na misa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe karan kajang ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.